Kaero idi to melo menre tana marajae, siaga je koporo melo tabawa. Kada dua maraja pa engka to madenni. Siaga maneng, kada tellu. Paggenna 40. 40 koporo tabawa. Makkeda koporo aga napa ero? Dena tu nalo to koporota. Kada ka ero 37 ro, asenna ero koporo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Pada subuh hari ini kita sudah masuk tanggal siaga niro? 20, ya, 20 Zulhijjah. Jumat yang kedua, Jumat yang ketiga dari bulan Hijriah. Jadi nanti Jumat selanjutnya, Jumat, dua Jumat lebih yang akan datang ini, kita sudah meninggalkan bulan Zulhijjah ini dan akan masuk pada bulan Muharram. Jamaah yang dimuliakan Allah, mulai kemarin pagi dan sampai tadi malam, yaitu para duyufullah, tamu-tamu Allah yang sudah melaksanakan ibadah haji, engkana lettu bolana. Jadi tadi malam yang kloter 2 yang dari Pinrang, alhamdulillah sudah sampai di rumahnya. Menyusul kloter 3, kloter-kloter selanjutnya, dan insya Allah juga Sidrap akan menyusul. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, kita semua mendoakan kepada seluruh duyufullah, kepada seluruh tamu-tamu Allah yang sudah melaksanakan manasik prosesi ibadah haji, semoga mendapatkan haji yang mabrur, insya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, untuk mendapatkan haji yang mabrur, haji yang diterima, ternyata luar biasa pengorbanan. Inilah yang saya sudah sampaikan bahwa narekko engka tau makanja mo puasana, makanja puasana ko ramalangi, maddoja ko ramalangi, rajin lo mattarawe, massempajang subuh, makanja puasana, mapacci waramparanna, sekke'na waramparanna, kemudian melaksanakan ibadah haji, pasti makanja pakkasajinna itu. Pasti makanja. Magai sudah melalui proses sebelumnya. Makanja. Ya. Iyami narekko engka tau menre tana marajae, ramalangi lagi de namakanja puasana, de nengka naddoja ko ramalangi, kemudian selanjutnya de namapaccing waramparanna pole ko sekke'na ro, kemudian melaksanakan ibadah haji, ai, biasa tu de namakanja. Magi de namakanja? Iyero ko ramalangi, ilati tauwe sabbara. Ilati tauwe sabbara. Sabbara okko essoi mappuasa, sabbara ko wenni maddoja. Sisenna menre tana marajae, iritani koro sabbarakenna tauwe. Sabbaraki mattajeng, antri tauwe. Iko masekaki jamba de, tappa jamba tauwe, iperreng yolo. Iperreng yolo, magi mega to yolota. Ta 10 to yolota. Iko masekani jambang idi, loko maga. Loko maga, iko maseka ko jambang. Na 10 to yolota. Pekko carana. Ini membutuhkan kesabaran. Sabbara apa tauwe. Matinroki sideppe-deppe tauwe. Iko nagangguki sideppeta, mangoro sideppeta, magano. De mulle matinro e. Pokokna sabbara apa tauwe. Meloki dari Arafah ke Mina. Pokokna perjuangan okoro, perjuangan dari Musdalifah ke Mina luar biasa. Makanya ini yang beberapa kali saya ada undangan untuk mengikuti memberikan manasik haji, Selalu saya sampaikan. Kaire di to mele menda tana marajai, siaga je koporo melo tabawa. Kada dua maraja pangka to madenni. Siaga maneng, kada tellu. Paggenna 40. 40 koporo tabawa. Makkeda koporo aga napa ero? Dena tu nalo to koporota. Kadeka iro 37 ro, asenna ro koporo, koporo asabbarakeng asenna. Koporo asabbarakeng. Nigi-nigi to mende tana marajai, nasiddimi koporo sabbarana, lettumi Makassar, pajani sabbara. Lettumi assarami pajani sabbara. Mende pesawat matu, pajani sabbara. 40 pa koporo tabawa. 37 koporo asabbarakeng. Magi, sabbara pa tawe. Sabbara pa ko otoi, sabbara pa ko assaramai, sabbara pa ko pesawai, sabbara pa, sabbara materu tawe. Narekko tania sabbarakeng, iyanatu namega to mannoko, mega to napajana. Ya, masussa materu. Terlambat anre masussasi, mallala masussasi. Magai? Makurangi asabbarakenna. Jamaah yang dimuliakan Allah, inilah saya sampaikan ini. Makkedai, agaro tanra-tanrana yaseng haji mabrur. Nah, iyana melo ipalettukengngi. Bukan hanya yang baru ini, tania bawang haji baru e, idi haji lama e. Idi haji lama e makkeda agaro tanra-tanra yaseng haji mabrur. Ya. Agaro nomor sidi. Ini sangat penting ini. Makkeda gurutta to panrita e, ini saya kutip beberapa kitab ini, ya, bahwa tanra-tanrana haji mabrur e nomor sidi, iyanaritu iyaro waramparanna bokongnge, na waramparanna stor e, waramparanna fakewe, semuanya assalanna waramparang halala. Ini sangat penting ini. Sininna waramparanna pakewe, napakewe nabokongnge, nastor e, napakewe semuanya waramparang mapaccing maneng. Waramparang makanja maneng. Aga sabana? Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ini adalah dalam salah satu hadis-hadis yang diriwayatkan hadis Muslim, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba." Majeppu Puang Allah Ta'ala Puang mapaccing, de natarimai agagae narekko de namapaccing. Jadi uppanna-uppanna waramparang ipakewe, waramparang istor e, waramparang ibalancae, waramparang ibokongnge, na de namapaccing, alama sia-sia, de natarimai Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji pelaksanaannya bagus, assa, poleni wokkopo, poleni maddempe, mattawape'ni, massaini, tahallolo'ni. Napegau maneng ero. Tapi de natarima Puang Allah Ta'ala pakkasiwiatta. Magai? Nasaba de namapaccing waramparatta. Pada mai tu narekko to massempajang. To massempajang ye. Engka to assa sempajanna. Magi nessa? Engka jennena. Natuture'na. Mangolo ko Ka'bae. Makanja gerakanna, makanja bacana. Tapi de natarima Puang Allah Ta'ala. Magi natarimai? Iyaro wajaju napakewe ro, wajaju nennau. Ye, melo lo massempajang. Na de gaga wajajunna. Lo menno wajaju. Lo menno lipa. Iyaro songkona ro songko nennau. Ai, de natarima Puang Allah Ta'ala itu. Magi nasaba tania nu hallala. Tania nu hallala. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Jadi sininna pakkasiang kipegau bukan hanya haji. Tania pakkasiang, sininna pakkasiang kipegau musti anu makanja passalenna. Ya, anu hallala pa. Ya, makanya hati-hati ki. Hati-hati ki yang akan ke tanah suci itu, tapile-pile ro anu paratta ro. Kada ye, ye, ye. Anu maggaru-garu je wita ye. Anu de namanessa. Aja memeng pattami koro. Melo mupake lo tana marajae. Aga yaseng anu de namanessa. Kadai. De wisseng namanessa ka halal aga je harang aga je. Anu wittemi. Ko engka de witte. Aja lalo pattamai. Anu maggaru-garu itu. Anu de na manessa. Ya. Aja pattamai koro. Melo ipake ro mende tana marajero. Hadirin yang dimuliakan Allah. Yang kedua, iyanaritu ikhlaspi sininna pakkasiangngi, pakkasiang yang kita lakukan adalah penuh dengan keikhlasan. Ikhlas patau. Iya. Aga sisa naisseng ikhlas? Tapakanjaki niatta. Pakanjaki niatta. Ye. Itu narekko melo mende tana maraja tauwe, selalu diingatkan. Pakanjaki niatta. Pakanjaki ro aga okko ilatitta, aga ro nawa-nawatta, niat-niatta tapakanjaki. Uppanna de na makanja niat, de na makanja akkattai, ai, de na makanja itu pakkasiatta tu. Bukan hanya ibadah haji. Nawa sempajatta, sempajatta. Ya. Makanya tu sininna pakkasiangngi, narekko to massempajang tu sininna cappana ero, usalli fardas subhi rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Magi naka lillahi ta'ala cappana ero? Supaya yero sempajatta ro makkarana allaki. Tania lalengnge. Ya, bukan yang laleng. Saba engka to massempajang, tania Puang Allah Ta'ala katai. Engka to pudangi. Melo ko ga sehat? Tadi melo ka. Iko melo ko sehat, assempajakko. Magi nasaba iko massempajang engka olahragana. Olahraga kisan itu. Jadi ero tau ero massempajang ni, nasaba magi melo olahraga. Roko ni, itidala ni, sujud ni, akkattana ero melo olahraga. Olahraga. Jaji sempajanna ero isenna ro olahraga. Ya, tania Puang Allah Ta'ala nakattai. Jadi itu narekko to massempajang, Puang Allah Ta'ala yakattai. Isenna pamati ro, engka sebahagian di situ, engka olahragana, engka parengngeranna dan seterusnya. Ya, engka guruanna dan seterusnya. Tapi tania untuk olahraga, tania. Untuk Puang Allah Ta'ala. Sama dengan ibadah haji ini. Makanya narekko malani acco, okko esena Yalamlam, bagi yang gelombang kedua itu, yang langsung ke Mekah. Pas esena Yalamlam, okko ni ro mala acco tau ero. Kalau dari Madinah, okko Bir Ali, okko ro mala acco tau. Aga napatau kero? Labbaik Allahumma hajjan. Narekko haji melo nala. Narekko umrah, labbaik Allahumma umratan. Okkoni ro monro yappesabbiangngi lettu ku Puang Allah Ta'ala. Iya, kadang engka napuangngi. Labbaik Allahumma hajjan. Engka napuangngi. Baliki, bali pangobbitai. Engka nai. Okkoni rombo yappesabbiangngi lettu ku Puang Allah Ta'ala. Iya. Yappesabbiangngi lettu ku Puang Allah Ta'ala bawangkani. Akkarena laki. Makkarena laki. Magi nakaro? Supaya hajjitta, umrah yang kita lakukan itu degaga laingnge kecuali Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, ini yang sangat penting juga ini. Yang ketiga adalah sininna iyaro amalang-amalang engka napegau sesuai dengan tuntunan. Sesuai dengan tuntunan. Mappammula melo jokka, perjalanan, manasik haji, dan seterusnya, semuanya melalui amalan tuntunan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beberapa kali engka iyaro melo ipajokka, biasa lo pudatta we. Makkedaka iyaro idi narekko meloki jokka, de togoro gaga bicik-bicik. Makkeda aga siasa bicik-bicik, Pak? Kada toro gaga bicik-bicik ke makkeda iyaro ku bolata sebelum jokkaki engka naga kaluku pura tataro kuro posi bolata. Kada mecawai. Mage ta baca kada ai. Engka na to pura bicik-bicik. Aja tapi ko itu. Jangan lakukan itu. Kamagai. Depa tolo monro tana maraja itu. Namacarai pamemeng ni. Depa tolo tana maraja. Depa tolo mapaccingi, macarai pamemeng ni. Ayasa macarai, Bapak? Hi. Kan itu matu narekko engka kaluku koro ipatuo. Akkada, iko tuo mui ero kaluku ero, berarti tuo mui. Imi narekko mate ni ero tuona ro, kada i kasina malasa-lasa ni jokkae. I kasina mamata mate magai. Mate ero kaluku ero. We, la ilaha illallah. Iyena yasengnge depa najokkai tana mapaccingnge macarepa memenni. Ye, gimana ro melo pakanjaki ro? Ya akan datang ini to melo jokka yang akan datang selanjutnya. Bukan hanya hajinya, mega to namu umrah memang kotoro. Ya, lebbi napakalebbi posi bolana. Na iya posina. Ye. Magi palettukengngi supaya makanjai. Makanjai pakkasiwiang hajitta yang akan datang ini. Ya, iyaro pale laba-laba ero ko de nisseng ero. Ya, ipakanessai supaya tapakanjaki memenni. Pakanjaki. Ke tanah suci lagi selalu dituntun. Ipagguru tauwe supaya aja natassala-sala. Aja natassala-sala ero batena pegau ero pakkasiwiang hajinna ro. Selalu dituntun supaya sesuai dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, bahwa ciri haji mabrur ketika sampai di sana, di tanah suci itu, adalah selalu melakukan amalan-amalan sunnah. Ya. Bukan hanya wajibnya. Bukan hanya wajibnya, namun sunnah-sunnahna ero. Apakanjaki toi. Ya, nasaba wita ero. Engka tau runtu, we, iyene tanda podo aja berulang ini. Engka tau wita koro, okoro dari Arafah, nappa Mina, di Musdalifah, wettunna koro istirahat-istirahat, wi, nakoti kantonna. Nakoti kantonna. Aga koro kantonna ro? Maddomengi. Maddomengi. La ilaha illallah. Nalapo sauti. Nale kamera. Mas, maddomengi koro sibawanna. Kaka metoro kapang akkattana rupa engka memang nadomeng koro napon ri kantong. Daripada naseng istirahat-istirahat, de'gaga pigau. Ya, sambil menunggu-nunggu ini. Ya, maddomeng-domengi. De toro kapang naboto tapi anu pelanggaran, anu pelanggaran. Tania pelanggaran tapi ai malanggar. Degaga, degaga. Ina riaseng ro anu sia-sia napigau. Ya, anu sia-sia. Jangankan seperti itu, mabbicara-bicara laleng mi tauwe, wai, nakennani itu. Okkoro Padang Arafah, engka sikkiri ipudangi tauwe, baca matteru ye. Baca matteru. Supaya aja gaga bicara-bicara lain. Di Musdalifah juga, okko Mina, sambil menunggu, sambil berjalan, sambil istirahat, degaga wedding ipogau, ibicara-bicara, kecuali kalimat-kalimat thayyibah. Ina nelor tauwe simata, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak." Aja gaga bicara-bicara lain. Aja gaga napigau anu sia-sia. Kecuali yang kero sikkiri-sikkiri yang kena pagguru Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai selesai, iko selesai ni tadi makkaro selesai ni seluruh prosesinya. Ya, yang dekat dari Masjidil Haram, kan orang itu selalu memperbanyak salat sunatnya, memperbanyak tawafnya, tawaf sunatnya, dan seterusnya. Kalau di Madinah itu selalu ki berjamaah. Ini semua bukan wajib. Narekko selesai ni semuanya rukunna, wajibna, neke memperbanyak sunnah-sunnahnya. Ya, tapamega ikuro. Nasaba mega tu tau, kade magi, de tolo masiji ini, kade selesai ini. Laporan selesai. Selesai manenni wajib e. Iyamiro wajib nakatai. Wajib nakatai. Sunnah-sunnahnya tidak. Padahal, iko mabbicara tasawuf gitu, itu yasengnge yappunnangi. Iyanaro sunnah-sunnah yappunnangi ini. Iyaro yasengnge kewajiban, kewajiban. Memang itu sudah tuntunan itu. Ya, imitoro jancitta ku Puang Allah Ta'ala. Jancitta ku Puang Allah Ta'ala melo kasiangi, melo massompa. Untuk sunnah-sunnahnya, ini ridi, ya punnangi. Itu narekko engka tu tollo masiji e. Maere tu massempajang sunna idi, kade wajib mi ya pegau. De naparellu sempajang sunna e. Berarti tau iye makkamaja enremi. Degaga tabunganna. Nggih. Degaga tabunganna. Makkamaja enremi. Itu narekko wajib mi makkamaja enreng yasenna. Hi. Tega pada sunnai, iyana ri appunnangi di. Iyana appunnangi di ro. Makanya itu narekko to massempajang sunna yolona subuh ru, mega ladde to appalanna tu. Iyami narekko sempajang subuh memang kewajibatta. Memang kewajibatta. Makanya aja tapandang entengi yasengnge ibadah-ibadah sunnat. Iye, jaji narekko meloki nanti di tanah suci itu, taperhatikan miro, mega tu tau, ya, ini to miro wajib bawa ro. Iko purani wajib selesai ni. Padahal ada amalan-amalan yang lain, amalan-amalan sunnah yang lebih penting lagi. Memang sunnah, tapi kesempatan di sana. Iko lesuni ko mai, iko lesuni, dena napada. Bayangkan, ye. Sisengngi massempajang okko Masjidil Haram, sisengngi. Wekka seratu pi sebbu massempajang okko masijitta. Tessemoga je sengngi 100.000. Seratu pi sebbu massempajang ko mai. Sisemmi okkoro. Yasengnge 100.000, 74 taung. Ih, 74, sisami. Iko wekka dua, 74 kali dua, siaga nero. Iko wekka tellu, 74 kali tiga. Wih, de nagaga pada rogingeng. De nagaga pada rogingeng narekko engka to pasiese makaro. Kalau di Madinah itu, satu kali kita salat di sana, okko Madinah, wekka sisebbupi massempajang okko mai. Wekka sisebbupi. Itu siku Baitul Maqdis, okko Palestina ro Baitul Maqdis. Sisengngi massempajang okkoro, wekka 500 pi massempajang okko mai toddang anging, okko kampotta. Magai? Karena itu juga termasuk tanah suci itu. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Jadi, ini modal untuk kita semua, ya. Modal untuk kita semua supaya ketika nanti kita juga dipanggil menghadap untuk mencaji tamunya Allah, jangan disia-siakan kesempatan ini. Nanti ini setelah ibadah haji ini akan lagi menyusul, ada lagi mulai bulan 7 kayaknya nanti itu. Apa mula uleng pitu sudah banyak lagi berangkat untuk ibadah umrah. Narekko loki umrah, loki ibadah haji beccu ero, jangan disia-siakan kesempatan kalau sampai di sana. Ya, mengkalinga kareba ero, mega si matu ye, untuk bulan 7 akan berangkat melaksanakan ibadah umrah. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Selanjutnya, ciri-ciri haji mabrur yang keselanjutnya adalah ipiare hajitta. Ipiare. Tapiare. Jadi di mana yang polena tana marajae, matteru-teru ero tapiare hajitta. Ternyata itu pole narekko mappatoppo tauwe. Ya, idi pole tana marajae. Narekko mappatoppo tauwe itu, ipatoppo ni koro. Narekko selesai ni pakkasiwiang hajinna, purani maggonci dan seterusnya, diresmikan sebagai, ya, sudah melaksanakan ibadah haji, seluruh prosesinya sudah selesai, mappatoppo ni tauwe. Kan ipudang itu. Narekko pappatoppo ogi mo, ya, mabbasa ogi, akkeda tajagaiwi hajitta ye, tapakanjakiwi, 40 essona matu reweki pole tana marajae, tapake matteruihi, tapake matteru songko hajitta ye, songko puteta wi, tanra, makkeda tajagai matteru, mapaccinni. Pada silolota jajiang, pole ko tanna indo'ta degaga dosata, tapaccingi matteru ye. Tatanrangi aleta makkeda pole na tana marajae, mapaccinna tapiara matteru. Iyaro ipudangi tau narekko di antaranya, ya, narekko ipatoppo tau ero, supaya nengngerangi. Narekko pole tana marajae, we, pene mencengi, pene mencengi ro pakkasiwianna ro. Wettunna depa napole tana marajae, biasa makuttu-kuttu mabbere jama. Sisenna pole tana ro, wai, la ilaha illallah. De'pa gaga tattaung engka memenni. De'pa gaga pabbangi engka memenni. Luar biasa rajinna. Luar biasa, ye. Imi ro bawang maladde yakketora ro. Imi ko baru-barui. Ya, imi ko baru-barui. Baru-baru pole tana Mekkah, pole tana marajae rajing. Imi narekko mettani, ai pajani wita rajing. Ya, pajani rajing. Yena melo ipakanjaki di mana pole ke, di mana pole tana marajae. Tapiara matteru. Bukan hanya baru-barutta, tapiara matteru. Magi? Nasaba engkana, engka jaminattana. Narekko makanjami bateta, man hajja walam yarfus walam yafsuk kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummuh. Jaminanna Nabitta iya. Narekko engka tau nalaksanakangngi pakkaseng haji, na ternyata, wih, najagai timunna, de nengka nabbicara-bicara rota, de gaga pelanggaran napegau, isuro makkeda tajagai, mappakaihrani, aja gaga makkakkang, aja gaga melo magasanna makkecca-kecca limanna. Pappakairangi. Ternyata seperti itu juga. De gaga pelanggaran napegau. Najagai timunna. Makkeda Nabitta, kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummuh. Pada tu narekko silalona jaji pole ri wettanna indo'na. De gaga dosana itu. Ada Nabitta. Weh, de na gaga pada kanja'na iye. Jaminanna Nabitta iye. Jaminanna Nabitta. Makanya narekko mapaccing ero, ajani narotaki sialeta. Ajani narotaki. Kalaupun selanjutnya biasa ki ro engka pelanggaran ro, sadarki, tasadari aleta kedewe. Perlu ipakanjaki kema iye. Perlu ipakanjaki hajitta iye. Perlu, ya, idi iye mancaji contoh iye. Jamaah dimuliakan Allah. Ini yang sangat penting sekali ini. Bahwa itu narekko poleni tana marajae, pasti nancaji contoh kita we. Narekko makuttuki mabbere jama, makuttuki makkasiang, biasa tu engka adanna to kede. Iyero lagi pole tana marajae, maka kuttu. Apalagi de nakatalao, mancaji contoh ki itu. Contoh ye. Idi mancaji camming lebbai. Makanya tapakanjaki. Ya, tapakanjaki ro. Iya, hadirin jamaah dimuliakan Allah. Yang jelas bahwa narekko meloki mita tanra-tanranna pakkasiwianna tauwe, pakkasiwiang hajinna mabrur, yang sangat penting itu nitai mata. Kada wae raji payanu je iye. Biasa wettunna depa napole tana marajae, biasa ta, ya, toli dena makanja paunna. Tuli makossara werekkadanna, maka sekke, maka kuttu. He, pole tana maraja, alhamdulillah, berubah mana wita. Maka kanja mabbicara, dena makossara, maka labo. Ya, maka labo, tuli mabessa. Rajin to makkasiwiang. Narekko matteru-teru iyaro, matteru-teru makkaro, iyanatu tanra-tanra haji mabrur itu. Iya, haji mabrur. Makanya di mana yang hadir, yang sudah melaksanakan ibadah haji yang sudah lama, haji lama, di mana lagi? Ya, pertahankan ini. Pertahankan. Iyami wita makkekkewe, mega si wita kasus-kasus. Ya, mungkin juga mudah-mudahan de to gaga di kume kampotta. Iyaro wita narekko engkai dektoro, iyaro pole tana marajaero mappakeng haji menre. Menre maga senna ero? Menre majjoge. We, de seddi nasikanangeng di. Mammispa, mappake haji, napa menre majjoge. Iko makkelommi, de to nakedo, makanja-makanjamu rita. Iyaro majjoge ero wita ro. De na makanja batena majjoge. We, maneka makkoro di? Nah, iyana melo tajagai di. Tennapodo aja ke kampung to makkoro. Ye, tennapodo. Mage nasaba de je namakanja rita. De namakanja rita makkoro. Ya, engka toni mapponi. Nah, de'na makanja irita. Artinya adalah, idi maneng ki hadir, natanrangi ki itu tau itu, natanrangi ki. Nah, de' kebiasaan ni mabbere jama makkei, kade engkani, engkani, engkani nasengnge paccaramae. Engkani nasengnge paccaramae. Haji Mabbarutu nasenna ye. Tanana Haji Mabbaruri. Haji Mabbarutu-barutu ni. Magi nasaba, ye, de' nasesuai. De' nasicocok. De' nasicocok. Ya. Iko de' nappake haji ta menre koro, ka tauwe makkedami, de' metto gasi. De' metto. Imiro narekko pole ta haji tauwe, nollini haji, na de' namakanja kedo-kedona. Nateppuki tu tauwe najallollo, kadai de' gaga. Labo 200 juta. Labo, labo 300 juta. Magi na labo 300 juta kadai. Engkani roe. Menre, makkelongnge, majjoge-joge. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Apalagi narekko de' nassempajang. Wih, de' nassempajang. Jamaah yang dimuliakan Allah, de' nagaga pada arogingetta. Narekko pole kita namaraja rajin massempajang, rajin mabbere jama, mabbere jama 40 arba'in. Arba'in okko Madinah. Isenna lesu ko toddangangi, jangankan arba'inna ko Mekkah, ko tanah toddangangi de' nagaga. Sempajanna lagi biasa natettang. Ye, kalaupun dia salat, ai, de' terlambat. Ya, makanya selalu saya sampaikan ini, idi maneng ki hadir. Ancajiki contoh kepada masyarakat yang sudah melaksanakan ibadah haji, tafiari hajitta. Tapakanjaki matteru. Di mimbar ini, di mimbar ini saya sampaikan, makkeda engka tu tau de' napole tana marajae, tidak melaksanakan proses ibadah haji, tapi iterima hajina. Engka tau de' napole nongkosoki ro maka, makega, de' napole. Tapi engka pakkuasang hajinna iterima ri Puang Allah Ta'ala. Magai, nasaba ada amalan-amalan yang dilakukan pada appalanna pakkasiang hajiwe. Makanya di maneng ki hadir selalu diulang-ulang ini supaya memelihara kemabruran ibadah haji kita. Engkani tu natarima Puang Allah Ta'ala samanna silalona jajiang pole ri wettanna indo'na. Jaminan surga kepada orang yang sudah melaksanakan ibadah haji yang diterima itu. Jaminan surga ini, surga. Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Degaga pamala-pamalanna iwerengngi ri Puang Allah Ta'ala kecuali surgana. Narekko ena talolongengngi, de nagaga pada upe'ta. Upe'ta, upe'ta. Nasaba magai, ada jaminan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang sudah mabrur ini, hajjinna natarima Puang Allah Ta'ala, ijamin uttamangenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah, mudah-mudahan apa yang sampaikan pada kesempatan yang berkah ini ada manfaatnya buat kita semua. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.